Ассаламу алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Нубатдин Куьредин тавханадин мугьман язва чи рикӀ алай писатель ва шаир Нажмудин Кьадиевич Шихнебиев. Квез хвашкалди куьтуй, рагъ атуй, Нажмудин муаллим. Гьуьрметлу тамашачияр, Нажмудин муаллим чаз мугьман хьунин себебни ам я, мукьвара адан къелемдикай хкатнава шииррин цӀийи ктаб, «Шаирдин рикӀ». Чаз виридаз малум тирвал, Нажмудин муаллим прозаик яз, гьикаячи яз виридаз сейли я. Ну, лугьудайвал, эхиримжи са шумуд йисуз адаз вичин къелем шииратда ахтармишзава, за чиз гьа и кӀвалах адалай писни алакьзавач. РикӀел хкатӀа, Нажмудин муаллимдин къелемдикай хкатнава ихьтин са шумуд ктаб. Сифте акъатай ктабрикай сад лагьайди язва «Куьредин билбил», адан гуьгъуьна аваз атанва «Мехъерар», «Уьмуьрдин декьикьаяр», «Куьредин аламатар», «Хкягъай эсерар», «Большевик», «Лезги халкьдин манияр», «Зун рикӀ я», «Халкьдин руьгьдин гевгьерар», Махачкъалада акъатай ихьтин вижевай ктаб, «Алмаздин къашар» ва исятда чи вилик квазва «Шаирдин рикӀ». Нажмудин муаллим, мубаракрай квез цӀийи теснифар. Чаз аквазва, куь яратмишунра цӀийи рехъ, цӀийи кьатӀунар, цӀийи лугьунар. Куьн вучиз проза гадарна, эгер гадарнавачтӀа, куьне лугьуд вучиз ятӀа, вучиз куьн и эхиримжи вахтара шииратдиз мукьув хьанва? Чухсагъул. Проза гадарнавай туш, рассказарни кхьизва за. Ина и сайтра, ВКонтакте лугьуда, Одноклассники, Фейсбукда. Гьаниз за акъуд хъийизва рассказарни. Йикъара са рассказ акъуд хъувуна мад, «Геж муьгьуьббат» лугьуда. Ам я дуьз лагьайтӀа, кхьин фад авунвай тир, а ктабра гьатта са пай акъатна, са пай акъатнавачир, гьабурни туькӀуьр хъувуна. Шиирарни мад садра авур ихтилат я. Студентар авайди башламиш гьадалай авурди. Гуьгъуьнлай ахпа чӀехи писателрихъ таниш хьана за, фикир авачир кьван зун хьтин писатель жеда, шаир жеда лагьана. Ахпа гьана чидайбуру лагьана, вун фин вучиз газетдиз це ви гьикаяяр, шиирар, журнал ава чаз, авайди «Дуствал» журнал тир, альманах тир ма авайди. Эхир квез танишни хьана абурухъ галаз, и Межид Гьажиев лагьана заз, чан хва лагьана, и лезги халкьдихъ лагьана писателар лап тӀимил жезва лагьана. Гьа гаф хъилай хъувуна заз, мад атӀа Шихзада Юсуфовани, Азиз Алимани. Вири лагьана шаирар жезва лагьана. А ви шиирар гадарна гаф туш лагьана, шиирарни аваз хьурай вахт, кхьихь, ви архивра турай, абур герек къведа ваз ахпа са арада. Исятда и рассказар лап хъсанзава, халкьдини хъсан кьабулзава. Ибурни яваш-яваш кхьихь. А гуьгъуьнлай ахпа повестарни акъатна, маса ихьтин 10 ктабарни акъатна. ГьакӀ хьана, гьикӀ ятӀани гъиляй-виляй аватна и шиирар. 2000 лагьай йисалай башламишна ахпа, рикӀел хтана зи архивар ахъайла шиирар. Ну, жуваз гила жува, гьарда вичин аял хъсан аквада лагьайвал, жува кхьенвай шиирар иерна акуна заз. Ибур вучиз акъудзавай туш лагьана за. Сад-кьвед газетдиз акъатнавай гьа кьван чӀаваралдини. Гьа лап кьериз тир ма, кьве йисалай садра сага. ГьатӀа гьикаяр авай тир, вучиз чӀехи пай юмордин ибур. Эхирни за и шиирар кӀватӀдайвал хьана са ктабдиз. Гьа икӀ 2022 лагьай йисуз акъудна ктаб «Зун рикӀ я» лугьудай. Адахъ интересный ам авайди я, тарих вичи. Студентдин вахтунда, исятда чав килигайтӀани жеда, кьве куплет тир кхьенвайди. Гьабур за гьикӀ ятӀани акъудна Фейсбукдиз. Ма за тӀвар кьадач гила, са ихьтин кьулухъ са кас лагьана, Нажмудин муаллим лагьана, жеч ам са тӀимил кьван яргъи хъувуртӀа. Кьве куплет лап тӀимил я, хъсан шиир я кьван лагьана. Зани кхьида мад кьве куплет, гьа Фейсбукдиз акъатзавайди тадиз, ваъ лагьана, жедач лагьана, кьвед мад кхьихь лагьана. Гьа икӀ хьана чӀехи шиир. Гуьгъуьнлай ахпа ам переводна авунатӀа Бакуда авай Бестин лугьудай дишегьлиди, урус. Бестин Ифтиевади. Гьада урус чӀалалди перевод авуна. ЯтӀани икӀ яваш-явашди башламишна за кӀвалах и куьгьне шииррал. Гьелбетда, вири сад хьтинбур тушир, туькӀуьрна хъийиз хьана, жегьилвилидин кхьенвай шиирар я. Са бязибуруз рифма амачир, са бязибуруз слогар дуьз авачир, чкӀарнавай. Куьгьне тетрадра, куьгьне чарарал кхьенвайбур, кӀусарал кхьенвайбур. Гьабур яваш-яваш архивдай акъудиз кӀватӀна ктаб кхьена. Лап хъсан хьана, Нажмудин муаллим, куьн исятда прозадани сад хьиз кӀвалахзава, шииратдини чаз аквазва цӀийи шиир арадиз атанвайди. И ктабда чаз аквазвайвал саки гзаф шиир эхиримжи йисан къене арадиз атана. Алатай йисуз ва цӀинин йисан теснифар я. Вуч ава и ктабда, квек я ви шиират, ви муьгьуьббат, ви гьиссер, квек я, чаз са ихтилат ая. Гьакъикъатдани и ктабдал зун кьван яргъалди алахънавач. 22 лагьай йисалай, 23 ва 24 лагьай йис. Им 24 лагьай йисуз хьанвай са кьве варз. Гьи девирда кхьенвай шиирар гьатнава и ктабда, шаирдин рикӀ лугьудай шиирни галаз ина, ибур вири гьатнава и ктабда. Ида сифтегьан паюна авазва тӀебиатдикай, ватанпересвилин шиирар, акьул-несигьат гузвайбур. Ва эхирдани авазва муьгьуьббатдикай шиирар. Маниярни ава. И алай йис гила СтӀал Сулейманан 150 йис жезвайди яз акурла, гьа инани са шиир тунва за Сулейман хиялда аваз. Сулейман хиялда аваз. СтӀал, СтӀал, гьекь авахьиз пелекай, тум кутазва никӀе вичин лежберди. СтӀал, СтӀал, иви кӀвахьиз рикӀикай, яракь мягькем кьазва гъиле аскерди. РикӀни жигер, гьекьни иви какахьиз, гафар-чӀалар теснифзава шаирди, чи уьлкведин дердер-гъамар тесбягь хьиз, тупӀалай ийиз эзберзава шаирди. Эхиз жезвач табни буьгьтен рикӀивай, фитнечидин хучӀи хьанай партбилет, яргъаз къекъечӀ хаинвай рекьивай, дугъри касдиз шаирдинди тир минет. Перестройкада Керекулди хиве кьур, гьуьриятни патрулда шалайд хьана. Гьар гачалди хан я лугьуз гузва кӀур, Сулейманна уьлкведиз лагьайд хьана. Гъед хквей бажарагъви камалди, къе яргъарай аквазва гьуьндуьрда аваз, дар хьайитӀани, ген хьайитӀани чи халкьдин, рикӀелай фич даим ви чуьнгуьрда аваз. Регьберарни тарихдин кукӀва хьайи, девиррин гар галукьнамаз алугна, тек Сулейман, Агъа СтӀалдал хайи, сагъ я къени, дагъвид бармак алукӀна. Ахири хъсан шиир хьана, Нажмудин муаллим, чна квезни лугьун ва чи тамашачийризни лугьуз кӀанзава. Гьа и шиир гьатнава, Дагъустандин гьукуматди Сулейманан юбилейдиз бахшна акъудзавай ктабда, ктаб саки акъудна куьтягьнава Мавел типографияда, Махачкъалада, гьа къе-пака гьам чаз, чи гъилерани гьатда. Хъсан шиир хьана, мубаракрай. Муькуь шииррални къвен чун, лугьудайвал, шаир муьгьуьббатдикай, кӀанивилик кхьин тавуртӀа шаир жедач лугьуда. Квез эхиримжи вахтара гьа и рехъни чаз аквазва куь яратмишунра мукьвал-мукьвал авазва. Гьа муьгьуьббатдикай кӀелин. Гьелбетда, муьгьуьббатдикай кхьин тийидай шаир жедай туш, лап жегьилбуруни, кьуьзуьбуруни муьгьуьббатдикай кхьизвайди. Ина за лагьайвал са 20, 30 къван авай шиирар за чида, чи къван аватӀа сабнацабур, муьгьуьббатдикай ава. Сад ихьтинди кӀелин. Заз лагь. Заз лагь на ви дердерикай, са пай заз це, жеда кьезил, а ви чӀулав вилерикай санал татуй хьана къизил. Заз лагь ширин ви рикӀин сир, белки зав гун адан дарман, аман вун хьуй зи руьгьдин пӀир, дердерикай ийин харман. КӀанивили зазни чирна, ашкъидикай баяд лугьуз, са хъверди зи рикӀ фирна, цӀай такьуна гьиссер куз-куз. дердерикай авуна яд, хъвадайвал пияла хьиз, гъуцаризни авуна дад, садда кьисмет гъилар хьиз. Бахтар жеда чи рекьени, цуьк акъатда дигай гад хьиз, муьгьуьббат аваз рикӀени, гьалин уьмуьр девран шаддиз. Хъсан я, Нажмудин муаллим, и шиирар вуч-вучал арадиз къвезвай туш кьван, за чиз, гьа и шиир кхьин патал са куь ятӀани таъсирна кӀан, са куь ятӀани рум гана кӀанда. Ин квез ава, вил акуна заз, Кьурагь жуван руш. Идаз вичин прототип авайди яни, тахьайтӀа куь нел ашукь хьана, квел ашукь хьана кхьенвайди, эгер сир туштӀа. Ва ахьтин прототип авай туш. Кьурагьиз зун гила гзаф сеферда фейиди я маса районрал. Ахпа действительно гьана чирхчирарни ава, мукьва-кьилиярни ава. Кьурагь жувакай гила рушакай кхьей тавуна мани шиир жедачир. Гияр жуван гада авай чкада Кьурагь жуван рушни кӀанзава. Абурни хьана кӀанзавайди. Кьурагь жуван руш са иер, къужахда ваз экуьн сегьер, хъуьрез къвазна чӀулав вилер, акъатдан ам рикӀяй мегер. Кьакьан цинел къугъвазва ам, цуькверикай туькӀуьриз гам, гьинва ава вил алай чан, вучиз жезвач къаршидиз кам. Акур къалай заз хьанва хуш, Кьурагь дагъда лув гузвай къуш, ихтилатар ийидач буш, вун зи яр я, дагъларин руш. Нажмудин муаллим, чаз чида атӀа девирдилай кьулухъ, лугьун хьи, классикрилай башламишна, шаир девирдин гуьзгуь лугьуда, шаир жемиятдин намус лугьуда. Гьада тӀебиатда жезвай гьалар, инсанрин арада, обществода жезвай гьаларикай вичин фикирар, вичин гьиссер къалурда. Квезни авазва гьахьтин шиир. Куь рикӀ куь къарсурна, квез куь таъсирна эхиримжи вахтунда? И дуьньяда жезвай чӀуру кӀвалахрихъ галаз сад хьиз чи уьлкведани вири халкьар, чи ватанэгьлияр, чи уьлкве кӀандай, дуьньяда авай маса халкьар къарсурдай мусибатдин кӀвалах хьана Москвада. Абур вагьшияр я, абуруз маса кӀвалах лугьуз жедач. ТахьайтӀа атана залда концерт ацукьнавай инсанар, са яракьни гвачирбур, дишегьлияр, итимар, аялар, виликни гуьллелемишдани. Ибуруз вагьшиярдал лагьана маса кӀвалах жедач. Дуьз лагьайтӀа, сервиз за кхьенвай абурни ава абурукай, гъвечӀи-гъвечӀи ихтилатар прозадихъди. Ва са шиирни кхьиз, сервиз са кьве куплет кхьена за, мад агакьна вуч я. Гъиле авуна? Жуван гъил физвач, кхьидайлани гъил зурза-зурза жезва. Гзаф тади гана, месела, заз. Лугьудай гаф жагъизвач, гафар жагъиди, ну, секин хьана кӀанзава рикӀ. Анламишна кӀанда вуч хьанватӀа, ибур гьинай акъатна ихьтин вагьшияр лагьана. Пулунихъ диде-буба, аялар, вахар, стхаяр, ибур вири маса гузвани? Гузвайбур авазва, абур инсанар туш ман. Бес адаз вичиз аялар авачни, маса чарада аял яна рекьиз къвезвайди. Ихьтинбурни ава. Идалай алава садлагьай вилик гила за кхьенвай са шиир Палестинадикай. Вучиз лагьайтӀа гьада за мусурман я, чувуд я, там хашпара лугьузвай туш, инсанар я вири. Гьар гьикӀ ятӀани, Израилдихъ галаз дяве хьана, чӀехи пай мусурманар рекьизвайди. Эхь жезвач жувагайни, бес и мусурманри, Палестина гила мусурманрин уьлкве я. Анал маса уьлквер ава. Гьибуруни абуруз куьмек гана кӀанда, вирида лагьана кӀанда дяве акъвазарун патал. Дяве ийиз фена кӀандач вири, вирида лагьана кӀанда чна дяве акъвазарин. Къизгъинарникай са хийирни авай туш. Мадни санай телеф жеда. ГьакӀ хьайила зи ихьтин са шиир ава, Палестина хер я чилин лагьана. Палестина хер я чилин. Палестина хер я чилин, сагъ тежедай виш йисара. Чувудрин гъед тӀал я рикӀин, гьич ван тахьай дегь кьисайра. Къурбанд жезва гъвечӀи-чӀехи, терг ийизва араб ватан. Язух къвезвач агьил рехи, амачни бес са гьахъ туван. Бес я цӀай гум, алат жаллат, дуьнья кьве пад жедалди мад, доллар дуст кьун я ви гъалатӀ, секин хьухь вун жедалди пад. Эхир чил цав жеда хьи сад, душман тергиз кӀватӀда къуват, сад я Ватан, Аллагьни сад, секин хьухь, куьн гузва рухсат. Палестина вичин чилел уьлкве жеда халкьдин араб, цӀун хар къвада куь кьилел, кис чувуд гъед жедалди хараб. Им, гьелбетда, эвер гун, дяве авуниз туш, секинарни кӀанзавайди я кьве падни. КикӀиз кьве инсан, кикӀиз хьайитӀани, атӀа садаз вун акъваз, вун атӀадаз я лугьуз жедай туш, кьведни секинарни кӀанзава. ГьакӀ уьлквеярни гьакӀ я, халкьарни гьакӀ я, кьве падни дуьньяда авай хьтин организацияр ава, ООН ава, маса организацияр ава, Лига арабских стран, гьабуру вирида меслят авуна и дяве акъвазарна кӀанда. Нажмудин муаллим, квез ина 29 лагьай чина авазва Яран сувар, ихьтин шиир, алатай йисуз кхьенвайди гьа Яран суварин вилик, чи рикӀел аламазма, гьам гила куьне и ктабдани туна. Эхиримжи вахтара, иллаки эхиримжи йисуз, диндин кӀвалахар себеб язни, за чидач вуч себеб ятӀа, гзафбуру и Яран сувар инкар ийизва. Авай туш, атӀа мумкин. Ахпа квез и кӀвалах, за чиз, куьн рази туш гьа гафарал, куьне шиир кхьенва, гьа и месэладани шаирдин фикирар, Яран сувар, чи милливал, чи лезгивал къалурзавай яржарикай сад я. Дуьз я, Яран сувар има гила акъатнавай, са 10 йисан вилик, 100 йисан вилик акъатнавай сувар туш. 2000 йисалай гзаф и Яран сувар лезгийри къейд ийиз. Лугьуз гила цӀун сувар муькуьд, цӀай вучни чан алай шей я. Им са чилевай къван туш, руг туш, кесек туш. ЦӀайни къизгъин цӀай, им рикӀе цӀай хьуй, ашкъи хьуй лагьай гаф я. Яран сувар гьар йисуз чи гъвечӀи чӀавалай чаз чизвайди я, къейд ийизвай тир вири чкайра сад хьиз. Эхиримжи вадера куьне лагьайвал авач акьван ама иштираквал. Аялриз виридалай кӀандай сувар тир гьам. Нунуяр ягъиз фидай, кӀватӀдай кӀерецар, какаяр, къафетар гудай, къафетни гудай авач, акьван чӀавуз жедай тушир. Кьурай чи патар, вири шумяй кӀерец. Бе, им атана ахпа чпи къугъунар ийизвай тир абуру. ЦӀай хъувуна цӀай хкадарда. Беден мягькем жеда лугьуда, цӀалай хкадрайла. Гунагьар хкатда лугьуда, гьабурни кана Аллагьди лугьузвайди я. Иллаки начагъ аялар чпикай цӀалай хкадар тежез, анал чӀехибуру я диде-бубади кьвед-кьве гъил кьуна цӀалай, къизгъин цӀалай авай калеш, икӀ пулай патаз акъудда, хкадар сада. Я чӀехибуруни. Гъилер кьуна, гьар са гъил кьуна, и патай-патаз тухудай цӀалай, са кӀмил зайиф хьайила. Вучиз халкьди гьаниз икьван дикъет ийизва, вучиз лагьайтӀа има агъзур йисалай, лагьайвал, халкьди хвена агакьарнавай ам я. Бес сувар авачир халкь жедайди яни? Са шадвал авачир халкь жедани? Ва исятдани чна аквазва чи райондин къайра хьана, гьанани заз Яран суварикай шиир кӀелна. Магьарамдхуьре тухванва чӀехи сувар, гьанани аквазва чаз ана телевизорра, муькуь янра аквазва. Ну, са бязибуру куьне лагьайвал лугьуз, ам лезгийрин сувар туш. Лезги календарь лугьузвайди я лежбердин календарь лагьана. Вучиз лагьайтӀа атӀа девирда вуч авай лезгийриз? Шегьер авачир ихьтин чӀехи, маса улакьар ахьтин авачир, авайтӀа чпин хуьре авай мал-къара, балкӀан, цанар цун, бегьер ахчун, салар, багълар и так далее. ИкӀ вахтунда и календарда къалурнавайдини, чаз исятда зи хвалай вири рикӀел амач, са бязи варцар авайди я, ирид-ирид югъ авай, алкьвар-далкьвар лугьудайбур, кьве гаф аватӀани, ирид-ирид югъ авайбур. Сабур 15 югъ авайди я. Ина гила яр алукьна, ахпа гатфар къведа лугьуда. Яр им гатфарин вилик квай чархачи хьиз я. Исятда яран йикъар. Исятда яран йикъар, яр куьтягь хьанвай туш, гила число 4 лагьай апрель я, вучиз гьакӀ я, куьтягь жеда. ГьакӀ хьайила и чи райондани тухвай суварикни за цӀийи шиир кӀелайди, цӀи кхьенвай. Гьадалай вилик шазни кхьейди са шиир, ам и ктабда ава, Яран сувар. Мубаракрай Яран сувар, гьар са кӀвале хьурай бахтар, чи лезгийрин сагъ хьуй чанар, шадвилин квез хьурай хабар. Яру цӀу гуй сагъвал мягькем, умуд фирай кьилиз бегьем, чӀуру крар хьурай верем, кьисметрай квез шуьше къелем. Ягъ ама кьван туьнт кьавалар, цавуз фирай цӀун ялавар, кӀанибуруз гуз саламар, бахтлу хьурай куьн, жегьилар. Це дустариз бул савкьватар, яшлубуруз бес къуватар, хуьх гьар сада дегь адетар, гьайиф къвемир ширин гафар. Яр къведа кваз ярдин гъиле, яру жеда кӀвал-югъ, хуьре, няметар гъиз гьар са жуьре, шадвал ргаз гьар садан рикӀе. Гьелбетда, яр дуьньядал, тӀебиатдал чан акьалтзавайди я, гьам урусрин халкьдин тарихдани, гьабурузни чпин тӀварар ава, ярилаяр, славянриз авазва абурун, берекатдин гъуц лугьузва абуру. А чи, мумкин, фикирзавал, са девирда инсанриз, вирибуруз гьахьтин са ихьтин яржар авай тир. Гьавиляй атӀа девирда къенин йикъалди амайди, ам чна инкар авун, амма кӀургун чаз хас тушир лишанрикай чаз, гьикӀ лугьун, ихьтин яржар авун заз чиз дуьз туш. Гьелбетда, инсанар вири сад туш, сабур туьнтбур жеда, сабур умунбур жеда, сабур чукьундармаяр ийидайбур жеда. Гьар гьикӀ ятӀани инсанди сада садав кефини цяхун хъсан кӀвалах туш. Им чаз чин ийизва, ятӀани бязи вахтара ахьтинбур гьалтзава, хъван-пиянзавайбурни жезвайди я, гьакӀ чпин алаз амачиз рахадай инсанар жедайди, гьакӀ рекьяй физвайдал гьавал чизвайбур. ГьакӀ хьайила ихьтин са шиир рикӀел акъвазна зи, Хамир хатур лагьана. Гьич садани хамир хатур, рахамир кардикай такур, чарадан нез вечрен ятур, лугьумир гаф адаз агъур. Мугьманди хьиз твах межлисда, пӀузарар яхъ лап илисна, вахт хьайила экъечӀ-кисна, хъфимир жув виридаз писна. Нефсини це жуван тербет, ашлихъ галаз немир къенфет, гъаргъалаг хьиз мийир къелет, межлисар мад жеда гьелбет. Девлет я чи умун къилих, чарадаз гьич ямир синих, ацукь чирна чка лайих, шад межлисда жемир дарих. Гьуьжет мийирна межлисда, кӀув кукӀварда ви иблисда, зайифдани кьуьл илисда, гьар куткайда гъуд кикисда. Лап хъсан шиир хьана, Нажмудин муаллим, ида насигьатни гузва, сабурни гузва. За идан патахъай интернетдин сайтрани ихтилатар хьанваз, и шиирдиз хъсан къимет гана. Зунни рази я, мубаракрай, лап хъсан шиир хьана. Са кӀвалах мад чи тамашачийриз лугьуз кӀанзава заз, Нажмудин муаллимдин шииррал чи манидарри, композиторри цӀийи манияр арадал гъанва. Гьабур, гьа рехъни, гьа чинни къалурин чна ви кхьинрин. Гьакъикъатда, значит, за ата школада кӀвалахдай сифте йисаралай башламишна, сифте халкьдин манияр кӀватӀиз хьана. Ахпа за шиирарни абурни кӀватӀ хъийиз, маниярни за гьикӀ шиирар кхьизва, музыка кхьиз чидай туш, авайди за тар язавай тир хъсандиз. Садав гьакӀа лап хъсан язваз. Гила жезман? Ва 40 йисуз яд тур тар гъиле кьаз жедай туш. Ахпа чӀагъан, заз музыкальный инструментар хьайи туш маса. Авачир чӀавалайни. ЧӀагъан къачуна чӀагъан ягъиз хьана завай. Маса шей къачуна маса шей ягъиз хьана. Ахпа за и музыкани туькӀуьриз хьана. Зи чӀалариз за. Гьич тахьайтӀа са 20 мани авай тир заз. Абур чӀехи пай квахьна, ада, летиниз къачуна са кьуд-вад мани ама, ну, вад-ругуд мани гьакӀа. Абурукай са кьвед радиокомитетда гьатна и Сулгьия Гьажиевади къачуна завай, гьадаз са мани лугьузвайди йикъарани, чи как раз эксклюзивдай рекламаяр гудай вахтунда са кьве неделя хьана гьа мани ягъиз. Сулгьиди язавай мани чӀалар зибур яз. Квез и дуьнья яр галачир. Ахпа гила ава маса ихьтин группаяр, гьабурни ава, кхьизва заз, ихьтин са шиир хьанайтӀа хъсан тир, музыка ракъурзава. Гьахьтин сад ракъурна за Самурдиз, группадиз, Самур группадиз. Ва и Мехъергадалай Билал Искендеров. Билал Искендероваз ракъурна. Накь зун гьаят, амма Саламадиз лагьайтӀани са кьве экъечӀнавай чӀуру къелемар аваз, гьабур язва за нижахдалди. Ахпа ана сад галаз, кьвед галаз, галаз сообщенияр хтана. Эхир залаз килигин хьи вуч ятӀа. Килигайла Билал ракъурнава, вичиз ракъурай за, ама хуьруьн рушудай ракъурнавай тир шиир, гьада бинедаллаз ада туькӀуьрна мани. А мани зани вазни ракъурайди я, хъсан мани хьанва, бегенмиш хьана зазни, тӀварни хуьруьн рушни хъсан, темани хъсан хьанва, ва хъсан яни ийизва. Зун адахъ галаз хъсан таниш туш, гьакӀ и гьаданай, сайтра гьаданай таниш хьанвайди. Ну, заз чида гьам хъсан сес авай итимрикай хъсан манидар я. Адахъ галаз са гада мад авайди я, гьа Самур пата, за гьина чидач, Ферхад лугьуз. Гьадани хъсан язвайди. Ну, и Самур группадини Малик яни чӀехиди, гьада лагьана, муаллим, ихьтин са шиир аватӀа ракъура. Заз чидач ада гила гьазур хьанвани, авачни абур. Яргъал физвай кӀвалах я абур. Аранжировкаяр, муькуьбур ятӀа абур, чеб гъавурда, зун даже акьван гъавурда авай туш абуру. ЯтӀани абуру са арадилай туькӀуьрна гьабурни мани акъудда. Идалай алава яз Маина Саидовнади заз хабарни авачиз, дуьз лагьайтӀа, адаз за ктабар ганвайди, зи шиирар авай ктабар, идалай вилик хьайи. Гьана са шиир къачуна, Алукьзава зун ашкъиди. Гьадаз туькӀуьрна ихьтин музыка, гьава, гьам Амар Меликова гана, гьада язва гьа манини. Заз даже, за ютубриз физ чизвач, за жезвач, аккаунт чӀуруз лугьуз. АтӀа Сибирда авай чи лезгияр ава, гьана сада кхьенвай заз. Заз акуна и Амар Меликова язавай мани. Заз чи ана ягъиз акунвач хуьрерли. Гьам ютубда ава лагьана, ютубда заз акуна ада мани язва. И Маина Саидовнади музыка яз. Ихьтин кӀвалахарни ава, гьакъикъатда гила я зун музыкадин инструментрихъ галаз мад алакъа амач. Абур гзаф четин я, музыкантриз хъсан чида кӀвалах. Са неделяда эгер хъсан музыкантди чӀагъан яй тавуртӀа, гьам жеда са тӀимил кьван къалабулух акатна, къакъатна жеда. А зун 40 йис тар яй тир, са кӀвале куьрсарни ава, магнитофонар гъатайдалай кьулухъди, гьа магнитофонар вири авай манияр, муькуьбур, гьакӀ хьайила жува яй тийиз хьана. Сагърай, Нажмудин муаллим, чаз куьн цӀийи терефни, цӀийи падни акунва, куьн прозада шииратдиз атанва, чна умуд ийизва гила шиирдай манидални куьн атанва, сифте камар къачунва, инал куьне тӀварар кьунвай чи тӀвар-ван авай манидарри, композиторри, куь шиир хкязаватӀа, ида лугьузва, куь шиир манидиз кутугайди я, манидал эцигзавайди я. Ва къенин чи суьгьбетни чна хъсан аккордалди куьтягьин, чи эхиримжи хтанвай Билал Аскендерова тамамарзава и куьне тӀвар кьур манидал. Квез сагърай, Аллагь рази хьуй, къуй куь къелем генани хци хьуй, сагъ хьуй. Чухсагъул, чан сагърай, виридаз сагъвал хьуй сифтени-сифте, кӀелна кӀанда, жегьилда, кьуьзуьда, вирида, за зи ктабар кӀел лугьузвайди туш. Газет кӀела, журнал кӀела, вири кӀела, ктабарни къачу. Сагърай куьн вири. РикӀ шадардай милайим хъвер, гьар са карда къизил гъилер, чӀулав куфер, чӀулав вилер. Ажеб хас я ваз, чан хуьруьн руш, гьар юкъуз физ акваз булахдал, гьейраниз вуна буй бухахдал, яваш камар вегьез дамахдал. Вун заз багьа я, чан хуьруьн руш, вун заз багьа я, чан хуьруьн руш. РикӀ шадардай милайим хъвер, шадардай милайим хъвер, гьар са карда къизил гъилер, чӀулав куьфер, чӀулав вилер. Ажеб хас я ваз, чан хуьруьн руш. Гьар са кӀвале хьурай са гуьзел, гьар са гуьзелдихъ вичин гъезел. Манияр лугьуз ширин мецел, вал ашукь зун я, чан хуьруьн руш, вал ашукь я зун, чан хуьруьн руш. РикӀ шадардай милайим хъвер, гьар са карда къизил гъилер, чӀулав куьфер, чӀулав вилер. Ажеб хас я ваз, чан хуьруьн руш. Килигайла ви вилериз, гаргалугъзавай ви мекериз, акурла заз милиз хъуьрериз, зи рикӀин нур я, чан хуьруьн руш, зи рикӀин нур я вун, хуьруьн руш. РикӀ шадардай милайим хъвер, гьар са карда къизил гъилер, чӀулав куьфер, чӀулав вилер. Ажеб хас я ваз, чан хуьруьн руш. РикӀ шадардай милайим хъвер, гьар са карда къизил гъилер, чӀулав куьфер, чӀулав вилер. Ажеб хас я ваз, чан хуьруьн